Sok puro avepinlo guys. Anak ke nilo, nilo. Ar michu dalo. Thengpisan lo, thengpisan bomo, thengpisan, thengpi, thengpi. Ui, hana amta. Thengpisan bomo. Avepinlo jo. Hem michu japlo. Avepinlo. Non la hempi bang thangthelang, la bang thangthelang. Ta avepinlo soya. Phale hem ta avelo, puro hem ta avelo jo. Non la buroi ta si chulonglo. Avepinlo. Non la hemso keron hem ta avepinlo jo. Puro ijar, puro si. Kerapdun palam ye. Hajut ko he. La thai ko la nang trang he. La jo la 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 me kri kring oi tela. Oh, ke hola pu tha tha hola pu. Sok ta avepinlo jo. Acha ong neli son alam nang-arjulang. Nangli hem non kosonsi lason apor ahut me nangkecho pidetlo, labang nangli klardak pen nangchethan ma? Oh, laso hem me chodet abang ke lasonlo, mane nelitum ta kam klem apor ma havar dam-iklo. Amatsi ke neliphi ladak havar, rong akung hem adung la havar me kai amat. Ladak neli hem abang ke sekhaklo, netum le ithengdetlo, kerap atum lahai atum helo jo. Lasi apor abang neli ta anchine baji 2 apor bak dopo. Oh, baji 2 lam di. Lasi. Kalukson he lukson lo. Oh, acha, kopi pilo ladak nangli hem ahormu horonjam kalukson abang ke? Ladak abang ke sok aru ta 30 mun, 40 mun asok dolang. Kalang di. Ke chili enda longle pinlo, chili dak si jor lo. Non ke nong ya sok chili ta avelo. Anke ladak pine ne botar ta tar lia botar do la ta me cholaplo. Long lengpu man ta me cho-etlo. Neli choi ta chodetlo. La hong pharla kedo-an ahormu arnam kethe horbong kadokave horbong ta me cholaplo, dak ta hoton beleng ta avelo, cholaplo. Ante la sok sang sok abang kecho-iklaplo pu la pining kecho-ik aphan abang nangtum ke katura alem si vangji bo bonte. Oh, lake pining ave pen mate netum chum avelo, hala ketok ya sok la hong pharla nangkor tingner ke. La ta me chodetlo, ta dak machine jangthu ave ma koi damdedetlo. Dak bidi kangkoklo, hala ta chodetlo. La pulo long do ga aru ta mun pike bak asok aru ta mun 35 kedo lang netum. La hisap ateng pulote. Acha, ante la labangso nangli hem lason kesung pholok lo si nangli non kethe keding la mate non kedobom itum EM, local EM, Sir Amarsing Tisso lapen ako Doctor Tuliram Ronghang aphan nanglitum kopine kerap kachehang-i do ma? Oh, mane do, lasi neli ta cherap, mane kerap chehangji pu ta un-edetlo, neli hem amar ta ko-an ne lukson ulo, kadokave tangke lakh se tangka ta lukson detlo. Lasi local EM Amarsing Tisso ta aphan ta neli choningri mane akerap nangpitha. Pulo lapen ke la Sir Tuliram Ronghang sitame alangli ahin pen aning rengno ra neliphan nangkerapji aphan neli choningrilo. Athema ison son neli kalukson kalilo, anta lukson laplo, kecho asok anta avelo, chili ta avelo, pining ave pen neli an chimo avedetlo. Ajat pen neli neliphan nangkerapji aphan neli choningri padik kilo la. Neli Amarsing Tisso, Doctor Tuliram Ronghang aphan neli choningrilo, alanglitum dobom lang, ho dobom lang si. Alanglitum nerap nedetlo si nangmathara nanglang aphan neli ansi choningri. Kardom ne choro choro. Lapen nangli isi kejutsi neli nang-arjulang. La Karbi Anglong organization asong pen kedanglok asong kaprek kaprek atum sitame nangli labangso kerap kachehang ingtung do ma? Oh, do lata mane neli la organization a committee labang neli ka Son kalo ne chinine tame alanglitum si chinilo. Lasi la organization committee asong do-an sitame neliphan pu ong-e sita sap sap la asong tin la nangrap asonte neli ning chethe unji. Athema neli ta kesung neli methang pen kechok ke pine puta kali. Havar me kai masi chodetlo. Neli rit puta kali, neli rit asonte, neli rit kachekai si chodetlo pu neli sa dai doji. Nangke neli rit ta kali. Bang havar kai jone masi hemen di bok he jone neliphan akhobor beteri ta ave ma, neli ta ridang yo ma laso hem sok pulu hiyar la chulaplo lasi laso ajoine asong tin pen organization asong pen sitame akerap nangkethek asonte neli ansose la organization amanda chethek aning nang ansose tangtang nang neliphan nangrap asonte neli ning arongpikji. Nangli ahin pen ke kopine kaningjedunji dolang mani? Non kethe keding atum aphan kachiningridunji ason nanglitum kesung keboi along. Nangrap thek aphan ke. Chiningridunlo. Kalang lo, kalang lo. Oh.